Crist a gyfododd, fe a gyfododd yn wir, halleluia. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y bore Sul arbennig hwn, bore Sul yr atgyfodiad, bore Sul y Pasg. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi gyd, diolch i chi am ymuno ni. Bydd yr oedfa hon yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi i baratoi darn o fara a gwydred o win. Gewch chi gyfle i wneud hynny wrth i ni fwynhau yr emyn cynta, ond cyn hynny ac yn ôl ein harfer bellach, gadewch i ni blygu pen mewn gweddi a chofio am ein cyfeillion yn Wcrain. Gweddiwn. Arglwydd y Pasg, y Crist byw a buddigoliaethus. Tro ein calonau yn meddyliau i ffyrdd di o heddwch a chyfiawnder. Ac agor ein llygaid mwyn ni dy weld ym mhob gweithred o ofal a thosturi. Cryfha'n calonau i sefyll yn un ath bobl yn yr Wcrain, a chynnal ni yn dy gariad nad yw'n pallu nac yn methu. Yn enw Iesu Grist, yr hwn yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Amen. Ar y dydd cyntaf yr wythnos yn fore, tra oedd hi'n eto'n dywyll, dyma Mair Magdalene yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly
nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu. Ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddent lle y maent wedi rhoi ei orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cydredeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Phedr, a chyrraedd y bedd yn gynta. Plygodd i edrych, a gwelodd y llieiniau'n gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau'n gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei benne. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân, wedi blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, yntai i mewn. Gwelodd ac fi gredodd, oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythur, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adre. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd, a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n i lle y maent wedi rhoi ei orwedd. Wedi iddi ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo, pwy yr wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, os ti, ser, a'i cymrodd e, dywed wrthif lle roddais teb ei warwedd, ac fe'i cymra fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrthon iaith yr Iddewon, Rabwni, hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthif, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad. Ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chi. Ac aeth Mair Magdalene i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion, yr wyf wedi gweld yr arglwydd, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi.
wrth i ni ddathlu'r Pasg heddi yng nghwmni'n teuluoedd a'n cyfeillion. Ni fydd y sefyllfa yn yr Wcrain ymhell o'n meddyliau ni. Nawr, o dan amgylchiadau arferol a heddychlon, fe fyddai pobl Wcrain yn dathlu'r Pasg drwy gadw traddodiadau arbennig ac unigryw i'w gwlad. Y mwyaf enwog ohonynt yw'r Y Pasg sy'n cael ei haddurno'n gywrain iawn. Yr enw yr roddir arnynt yw pesanci. Mae'r gair pesanci yn dod o'r ferf pesati ac yn golygu ysgrifennu. Caiff y pesanca ei creu yn ystod wythnos ola'r grawys drwy ddilyn proses gymleth iawn. Fe ddefnyddir yr wyau mwyaf llyfn yn unig ac maen nhw'n defnyddio steiles i osod llinellau a ffatrymau ar y wyau, cyn iddy'n cael ei haddurno drwy ddefnyddio cwyr gwenyn a lliw. Mae'r pesanca yn cael ei cyflwyno yn rhoddion i gyfeillion, ac mae'r wyau arbennig hyn yn symbolau o fywyd. Ac fe geir nifer o chwedlau yn gysylltiedig â'r pesanci yma. A'r mwyaf cyfarwydd ohonyn nhw yw am wraig ifanc a oedd yn cerdded adref o'r farchnad leol. Oedd hi'n cario disgyl o ddŵr a basged o wyau. A tra ddi ar ei thaith, fe welodd hi drefeiliwr blinedig yn eistedd ar garreg ger llawr ffordd, a dyma hi'n cynnig ychydig o ddŵr iddo i'w yfed. Pan estynnodd y gŵr y ddisgyl dŵr nôl i'r wraig, sylwodd y wraig bod ganddo greithiau ar ei ddwylo. Ni ddywedodd y trefeiliwr yr un gair wrthi, ond codi a cherdded i ffwrdd. Ac wedi cyrraedd adref, agorodd y wraig ei basged, a gwelodd fod yr wyau wedi troi yn pesanca prydferth iawn. Pwy oedd y dieithrin? Wel, neb llai na Iesu Grist ei hun. Ar diwrnod hwnnw, oedd y bore Pasg cyntaf. Ac ond yw un chwedl annwyl iawn iawn. Iesu yn torri fewn i fywyd y wraig arbennig honno yn gwbl annisgwyl. Ac mae cyfarfyddiadau annisgwyl yn dod i'n rhan i gyd mewn bywyd. Mae cyfarfod ar rhywun yn annisgwyl neu dderbyn e-bost neu alwad ffôn annisgwyl yn medru creu anhefn ambell waith. Os i ni wedi cynllunio'n diwrnod neu wedi cynllunio'n wythnos ac yn sydyn reit, mae'r cynlluniau gyd yn newydd trwy dderbyn enghraifft yr un alwad ffôn annisgwyl hwnnw. Wel, mae Iesu yn un sydd yn ymwneud yn annisgwyl â'i bobl o hyd. Mae Iesu'n un sy'n tarfu ar fywyd. Duw yn torri mewn yw ein Duw ni. Duw yn torri mewn i ganol ein bywyd, yn annisgwyl, yn unau o'r herwydd yn ymateb iddo fe. Chi'n cofio fe ddath Iesu at y gwragedd yn annisgwyl ar fore'r trydydd dydd. Mae'r hanes yn adrodd, troes Mair yn ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Ac ychydig ddyrnodau'n ddiweddarach ar ddau'n cerdded y ffordd o Jerusalem i Emmaus yn ddigon di-galon hefyd, oherwydd i bod nhw'n credu bod Crist wedi groesoelio, a chwythau heb glywed bod Crist wedi atgyfodi.
Ac yn sydyn reit dyma Iesu'n torri mewn i'r cwmni, yn annisgwyl, ac yn dechrau cerdded gyda hwy, ond rhwystrwyd i llygaid rhag ei adnabod e. Ac onid cyfres o ymddangosiadau annisgwyl a ddilynodd y bore Pasg cynta hwnnw. Yn ymweld â'r disgyblion oedd yn cwato tu ôl i ddrysau caeedig, Iesu'n camu mewn i'w canol yn annisgwyl, ac yn torri ar draws y sgwrs a fu rhwng y ddau ar y ffordd i'r maes. Y gwirionedd amdani yw bod Crist yn rhydd. Y mae e wedi atgyfodi. Y mae e wedi concro marwolaeth ar bedd. Y mae e mhobman, y mae e mhawb. Nid oedd Herod yn gallu ladde pam oedd e'n fabi bach. Nid oedd Satan yn gallu demptio fe yn yr anialwch. Nid oedd y groes yn gallu ddinistrio fe. A nid oedd y bedd yn gallu gadw fe. Mae e'n rhydd. Ac efallai y daw'r Crist byw ato ni yr wythnos newydd hon, yn unne fel Mair heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Dychmygwch. Ond o'i adnabod, cawn ein cyfareddu o'r newydd gan y person ryfeddol hwn. Ie, Pasg dra gwahanol fyddi yn yr Wcrain eleni. Pryn y gwelir pesancu hardd a phrydferth yn cael ei creu na'i rhannu chwaith. Ond gweddiwn y bydd Iesu yn weld a'i bobl yn annisgwyl, ac y bydd i'w ddwylo gyffwrdd eto a chalonnau bobl, a'r hoedd i'n dangnefedd mewnol, heddwch allanol, a gobaith am well fyd. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn brynu'r bwrdd giliedig ddyn. Llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddraen. Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed,
Mae croeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i'r rhannu'r bara a'r gwyn hwn heddi. Gadewch i ni wrando ar hanes sefydlu swper yr arglwydd. Dwi'n darllen mas o'r unfed bennod ar 10 o lythyr cynta'r apostol Paul at yr eglwys yng Nghorinth. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri erich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro arafwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd, cydweddion. Crist a gyfododd, fe a gofododd yn wir, halleluia. O ddiw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, diolchwn i ti am y diwrnod arbennig hwn. Diolchwn i ti am orfoledd y diwrnod hwn, bore'r atgyfodiad. Diolch i ti arglwydd am derweiniad di i ni, wrth i ni yn ystod yr wythnos a'i heibio, ddilyn yn weddigar ac yn fyfyrgar hefyd, y digwyddiadau yn ystod wythnos olaf bywyd a gweinidogaeth Iesu Grist ar y ddeiar hon. Fi o'n i'n cofio dydd Gwener arglwydd, am ddwyster y digwyddiad ar Galfaria, am y ring a'r boen y ddioddef Iesu, am y bicell fain a'r goron ddrain. Ond heddi o dad nefol ar fore sul yr atgyfodiad, fe ddiolchwn i ti nad y groes o ddiwedd stori, ond y bedd gwag, nad casineb ond cariad, nad tywyllwch ond goleuni, nad marwolaeth ond bywyd. Ac felly arglwydd i ni'n diolch i ti ein bod ni'n medru edrych ar y groes yng ngoleuni'r atgyfodiad. Ac wrth i ni rhannu'r bara'r gwyn hwn yn awr o dad, i gofio am aberth Iesu droson ni, i ni'n gwneud hynny, yn gwybod ein bod ni'n perthyn i gymdeithas fuddugoliaethus yr eglwys. O dad nefol bendithio'r bara'r gwyn hwn yn awr, a boed iddi'n fod yn arwyddion gweladwy i ni, o'r corff y ddrylliw drosom ar y groes, a'r gwaed ar hedodd yr ein mwyn. Ond o dad nefol diolch i ti, nid yn unig am y groglith ac am aberth Iesu, ond am dy fuddugoliaeth di. Diolch i ti am oleuni bore'r trydydd dydd, yn torri ar draws tywyllwch a groglith. Bendithio ar wledd nawr o dad, ac aros gyda ni weddill oriau'r diwrnod cysegredig hwn. Ac wrth i ni fynd i'n gwahanol lefydd heddi, helpa ni i gyfeirio'n calonnau'n meddyliau i Galfaria ac hefyd i'r bedd gwag. Arglwydd gobaith, arglwydd y bywyd newydd, arglwydd y wawr. Gweddiwn o dad nefol y bydd i dy bobl di ar hyd a lled y byd pale bynnag yma nhw, beth bynnag yw i sefyllfa eu hamgylchiadau nhw, beth bynnag yma nhw'n gwneud. Gweddiwn y bydd dy fobol di ym mhob man yn gweld goleuni gwawr y trydydd dydd heddi, ac yn cerdded tuag at y wawr a'i groesawu. Clyw ein gweddi felly arglwydd, maddau ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu, yr hwn a droes y groes yn orsedd, a'r draen yn goron. Yr hwn yn dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd, y weddi arbennig hon. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, diled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant,
yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Efwn bawb o hwn cof amdano. Oherwydd bob tro a byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Gai ddymuno pob bendith a daioni chi dros Sul Y Pasg. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.